Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kok lemes nih. Malam Ahad kok lemes. Sing jomblo-jomblo niki biasanya semangat ya. Mboten jomblo? Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bis-sihhati wal afiyah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Amma ba'd. Monggo saderenge milai ngaos sareng-sareng kita tawassulan, kita gandengan gantungan sareng-sareng dumateng para nabi, para ulama, para aulia, wabil akhos dumateng Syekhuna Khalil Bangkalan wa Syekhuna Hashim Asy'ari dan sedaya muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kecipratan barokahipun, saged kumantungan dumateng ilmunipun para ulama salafunus shalih, sehingga kita saged mangertos pripun carane Kanjeng Nabi salat, pripun carane Kanjeng Nabi ibadah, pripun carane Kanjeng Nabi muamalah berhubungan sosial. Ada hadiniyah wa adaniyati salafunus shalih syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Salajengipun sareng-sareng kita maos Fatihah dipun khususaken dumateng sedaya hajatipun kita sedaya, supados hajate enggal kabul, supados kerjonanipun dipun paringi gampang, rezekinipun dipun paringi gangsar, ingkang tesih single mugi-mugi enggal dobel, ingkang tansah wonten kerupekan masalah urip segera diuraikan menjadi kemudahan-kemudahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingkang gadah bojo, istri, anak, keturunan, semoga diberikan dzurriyyatan thayyibatan, keturunan yang soleh, istri yang nopo ngademaken mripat. Lek dungane niku qurrata a'yun, mak nyerces teng mripat niku qurrata a'yun, dadi nyenengake ati. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pada malam hari ini kita masih diberi kesempatan, kenikmatan, meskipun ini jamaahnya berjubel-jubel ya, antara yang kelihatan yang tidak kelihatan. Ngoten to. Niki jejerin jenengan malaikat-malaikat do rawuh nih. Ngarep-ngarepe jenengan do rawuh malaikat ning rakumanan jajan ngoten mawon malaikat. Lek jenengan sih iso ngrasake jajan ngoten to. Penake dadi menungso ngono kuwi. Lek malaikat iki ra iso ngrasake semangka. Tapi lek jenengan saged ngrasake semangka. Kok dilungkas ngrasake kopi ya ta? Dilungkas sabar katanya. Jadi alhamdulillah malam Ahad isih diberikan kesempatan
dilapangke atine awake dhewe iso budal berangkat ngaos teng Masjid Agung Baitul Makmur kanthi selamat, kanthi sehat walafiat. Jadi angsale jenengan niku niat saja berangkat tolabul ilmi niku sampun luar biasa. Maka dari itu saya itu sangat bersyukur. Yang pertama dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala karanten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ashkaron nasi lillahi ta'ala ashkarukum linnas. Jadi yang manusia yang paling bersyukur menurut Allah adalah manusia yang paling bisa bersyukur kepada sesama manusia. Manusia yang sangat mudah berterima kasih kepada sesama manusia itu menyandang status sebagai manusia yang paling bersyukur mungguhipun Gusti Allah. Dados kula niku lek MC ne wau amirnya tadi mengatakan acara inti niku kurang setuju. Karena acara intine ya madang-madang. Oh, jujur apa ora? Jujur kacang ijo iki. Lho, teko to undi-undi. Barike krana keseretan kopine metu. Jadi kula dadi kemutan salah setunggalipun dawuhe Kiai Haji Itam Khalid. Kiai Haji Itam Khalid itu salah satu aktivis Nahdlatul Ulama yang berasal dari Kalimantan. Beliau itu sangat aktif berorganisasi dan juga tidak meninggalkan pula beliau itu aktif dalam hal keilmuan. Jadi Kiai Itam Khalid itu pernah berkata bahwa NU ini karena sing hadir Ketua Lazis nu dadi bahas NU sithik-sithik. Jadi NU itu kedepannya akan terbang bagaikan burung Garuda, terbang tinggi bagaikan burung Garuda, mengepakkan kedua sayapnya. Nih, jadi manuk niku lek terbang niku butuhke sayap kiri yo sayap kanan. Lek sayap kanan tok yo ora iso, tidak bisa mabrur ya. Kalau sayap kiri saja yo tidak bisa mabur. Makanya membutuhkan kedua sayapnya. Apa yang dimaksud sayap kanan daripada Nahdlatul Ulama itu ya koyok Jam'iyah Qurra napa? Jam'iyah Qiraatul Kutub utawa Jam'iyah Wal Huffaz niku. Jam'iyah ngapalake Quran. Wonten Jam'iyah Ahli Thariqah Mu'tabarah An-Nahdiyah. Jam'iyah yang mengurusi tentang ora ono sing jawab guys. Thariqah padha jawabe ngono lho ben padha semangate ngoten. Iki janji kula ora suwe-suwe iki soalé. Wis siji wis dalu, nomor loro kademen. Nggih kademen niku asline kademen niku Mas Umam. Dadi rasa suwe-suwe ndang rampung ndang madang. Sing penting niku. Dadi sayap kanane napa mau? Jam'iyah Ahli Thariqah, Jam'iyah Huffaz wal Quran, kemudian ada Rijalul Ansor. Sing pokok sing bagian wirid-wirid niku napa niku? Telepon, Mam. Jadi Jam'iyah yang biasa ngurusi wiridan, Rijalul Ansor, penggaweane ziarah niku sayap kanan. Begitu juga nanti diimbangi dengan adanya sayap kiri dari Nahdlatul Ulama. Napa niku? Ya Ansor Banser, Ibnu IPPNU dan lain sebagainya. Jadi saling mengimbangi antara sayap kanan dan sayap kiri. Sayap kanan tok wiridan tok tanpa aksi dan eksekusi, apa bisa menjadi maju? Mboten. Begitu juga sebaliknya, aksi eksekusi tanpa usaha batin ya bakale muspro. Dadi ora krasa ngoten. Makanya wonten dalu punika selain kita
di Korea itu bekerja secara zahir, kita berikan asupan secara batin. Salah setunggalipun habis ini tadi sudah dibacakan Rotibul Atos, bariki diwacake ya Arhamar Rahimin. Nggih. Ya Arhamar Rahimin niku lek sanjange Sayyid Muhammad Arnawi Al-Maliki teng kitab niku Abwaabul Faraj nggih. Abwaabul Faraj Sayyid Muhammad Arnawi Al-Maliki itu pernah dawuh bahwa barang siapa yang membaca ya Arhamar Rahimin kuwi bakale kerumpekan kesulitan napa maneh keangelan hidupnya niku bakal dimudahkan, digawe gampang segalane. Digawe gampang. Saestu niku. Jari umam niki kula tapi. Saestu jari umam. Lah makane ya Rahman Rahimin niku lek siyen niku ya mesti istiqomah. Siyen pas teng pondok iki. Bar salat waktu 5 waktu niku pasti baca ya Arhamar Rahimin. Lah mengke diwaosaken kalih dinten Mbak Ken niku ya Arhamar Rahimin bareng-bareng. Dadi lek pun download NU online teng bagian napa nduk wirid iki. Teng bagian wirid itu ada apa? Manaqib. Manaqib itu enten bagian terakhir ibadallah. Di situ ada ya Rahman Rahimin. Jadi bareng-bareng lah. Bareng-bareng maca ya Rahman Rahimin, insyaallah kabeh kesulitan-kesulitan, kerumpekan-kerumpekan niku bakal dimudahkan kali Gusti Allah. Yakin kula hakul yakin bahwa iku masalah omah, masalah masjid, masalah organisasi, masalah percintaan kuwi insyaallah digawe gampang. Jadi mulai saka masjid iki kok bar maca ya Rahman Rahimin langsung ketemu jodohe ngoten lho. Ketemu jodoh ya langsung akad ngono lho. Ketemu jodoh sik pelelat. Melelat. Nah, iya langsung akad hamil 3 sasi ngono lho. Nah, aku top chair niku. Ora meng tidak hanya ilusi tapi juga memberikan janji yang pasti. Iya. Maksudnya pasti punya anak ngoten lho. Nggih, karena Kanjeng Nabi niku seneng lek umate anake akeh niku lho. Ya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sangat senang kalau umatnya itu punya anak yang banyak. Maksudnya banyak ini ya bukan hanya banyak secara kuantitas tapi banyak secara kualitas. Nah, mesake lek meng monak-manak wae iki ya mesake. Gitu, kadang delok sepeda motoran ibu bapake anake ngarep siji, tengah loro, mburi loro, masyaallah. Lha kadang ngelus dodo lho niku. Ngelus dodone dhewe lho. Pikirane sampean dodone dhewe niku kan ya mesake ya to. Ya manak tapi ya sing berkualitas lah ngoten. Ngoten nggih bareng-bareng. Monggo, Nduk. Mike siji malah ono. Dibuka teng bagian wirid. Terus manaqib teng bagian ibadallah. Repot amir. Monggo Nduk. Selak bengi. Nggih. Menawi terlalu panjang niku saged disetting terjemahnya napa transliterasinya di nonaktifkan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin,
فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دارك قبل الفنا والهلاك يا عم دنيا ودين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين نسألك وليقيم العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللعين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الوسيع الرحيم فانظر إلى المؤمنين نظرة تزيل العنا عنا وتدني المنى منا وكل الهنا نعطاه في كل حين أسألك بجاه الجدود ولي يقيم الحدود فينا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين يزيل للمنكرات يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محيب للصالحين يزيح كل الحرام يقهر كل الطغام يعدل بين الأنام يؤمن الخائفين ربي اسقنا غيث عام نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على ممر السنين ربي احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول ربي استجب لي آمين عطاك ربي جزيل وكل فعلك جميل وفيك أمل طويل فجود على الطامعين يا رب ضاق الخناق من فعل ما لا يطاق فامنون بفك الغلاق لمن بذنبه راهن واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤذين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين
Thumma salatu wassalam ala syafi'il anam wal ali ni'mal kiram wassahbi wa tabi'in. Al-Fatihah. Nggih, anane wong Islam niku ya ngoten niku. Dadi kabeh niku mesti ada sesuatu yang sifatnya zahir, wonten sing sifatnya batin. Dadi wong niku nggih bisa dititeni. Bisa dititeni ulama-ulama besar, kiai-kiai besar, para habaib itu pasti punya amalan kunci. Maksudnya apa? Amalan yang dia amalkan terus menerus. Amalan yang punya dia kemudian diamalkan secara terus menerus. Pasti ono. Raketang maca sholawat bar salat ping 100 niku pasti ada. Mbok gitu membaca Fatihah setiap ba'da salat maktubah, salat wajib itu pasti ada. Gus Dur niku. Gus Dur juga sama. Ojo dikira Gus Dur niku ya ming keluyur mawon niku mboten. Beliau niku kan terkenal ya aulia min waliyun min aulia illah. Padahal nggih pacaane biasa mawon. Celonoan gitu, badian, mboten surbanan Gus Dur niku. Nate mirsani Gus Dur surbanan. Nate mboten. Dereng nate, malah yang sering tampak itu Gus Dur memakai pakaian Cina niku lho. Apa kae? Koko niku lho. Lek Gusmi terus almarhum almaghfurullah Gusmi terus pernah niku ndamel surban model ngoten niku. Tapi lek Gus Dur niku ya pancen ngoten niku nggih. Mbah Munif pundi Demak Meranggen niku nggih ngoten. Sedaya niku wonten amalan yang rutin diamalkan. Maka dari itu jenengan kula suwun sanget ya adalah satu amalan. Mbuh niku baca Quran satu ruku misalkan. Tapi rutin istiqomah. Rutin istiqomah karena al istiqomah ainul karomah. Istiqomah kuwi sumbere karomah. Lah rela percaya jenengan coba mawon amalke nopo lah maca sholawat apa maca nopo rutin selama 1 bulan atau 41 hari jenengan pasti ngrasake manfaate dhewe. Mbuh kuwi maca sholawat entah itu baca Quran atau itu baca nopo mawon lah tapi rutin selama 41 hari niku insyaallah pun ketinggal keistimewaan jenengan. Ya keistimewaan itu ndak harus terbang saka Korea neng ya terbang numpak pesawat iku. Salat neng godhong kates ngoten. Mboten kudu ngoten niku. Maksude keistimewaan itu hati merasa tentram. Hati merasa tenang. Apa-apa iki kok digampangke karo Gusti Allah. Niku pasti wonten ngoten niku. Kula niku wis nglakoni dhewe. Arek anane kula ngomong niki ya cerita apa pengalaman dhewe ngoten iki. Setiap wonten masalah wabut niku sing kula lakoke napa lek teng Indonesia ya sowan. Sowane teng pundi? Sowane teng pesarean, pesantren. Buanter salah. Oh nggih. Sae. Karena penak sowan nang pesarean niku wis penak niku. Napa-napa niku kula lek teng Magelang sowane teng lek teng boten teng Mbah Mat Watu Congol nggih teng pesareane Mbah Dalhar Gunung Pring niku loro niku. Mesti niku. Sami ceritane kula niku ana ilang wonge. Saksine niku ana dhewe bojone kula niku. Ketika ngelamar sekolah teng Korea niku modale napa? Modale ya selawat karo
sowan teng pesarean niku mawon. Sowan teng Mbah Mat, sowan teng Mbah Dalhar. Sing diwaos napa wis sak yusane. Mbah duwemu kuwi ijazah dalail misalkan. Dalailul khairat ya monggo diwaos. Mbah kowe duwene isone maca tahlil teng pesarean ya monggo maca tahlil teng pesarean. Wis ora usah, tidak usah mempedulikan omongan orang kurafat apa syirik apa awake dhewe iki mboten njaluk nang kuburan intine gitu. Awake dhewe ra njaluk nang Mbah Mat niku mboten njaluk, tidak minta kepada beliau. Tapi napa? Perantara, wasilah beliau. Karena tempatnya itu tempat yang penuh barokah. Tiap hari orang datang. Apa yang dilakukan? Maca Quran. Syirikin di mana syiriknya? Kan tidak ada. Syirik itu kalau ke kuburan bawa apa sesajen terus njaluk nomor Kaji Doni biyen ngono ki sadurunge dadi ketua. Aku itu baru namanya syirik murakab. Pertama minta ke kuburan, yang kedua njaluk nomor togel itu berarti double. Lek awake dhewe kan mboten dugi teng pesareane tiyang sae gitu. Jelas sae nene. Kemudian yang dilakukan apa? Mengaji mboten enten Allah. Maka dari itu ya kalau di Korea pripun Gus? Datang Korea wis cukup tawasulan mawon. Meh ziarah wali sapa? Sinten? Oh Raja Sejong. Ziarah wali Sejong gitu. Cukup tawasulan mawon. Sing penting atine niku tetep sambung ngoten nggih. Aman pokok nderek pusat iku aman. Dados alhamdulillah wonten dalu punika kita sampun memasuki bulan Muharram nggih. Bulan Muharram tanggal mesti ra apal. Pinten? Tanggal 4 Muharram, alhamdulillah. Iku baru delok tanggalan soalnya. Baru oleh bocoran saka HP. Jadi pun sudah memasuki bulan Muharram. Bulan Muharram niku salah satu bulan yang dimuliakan di dalam Islam ya. Selain Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Ramadan dan lain sebagainya, salah satunya itu adalah bulan Muharram. Bulan Muharram tahun Hijriyah. Karena kenapa kok tahun Hijriyah? Karena setiap kaum, setiap kelompok itu punya tahunnya masing-masing. Lek wong Cina tahune napa tahune wong Cina? Imlek. Kemudian ana wong Yahudi tahune Natal. Namine tahune wong Yahudi niku Hormuz. Iki gak tau nang Al-Zaitun dadi ra ngerti. Yahudi niku Hormuz. Lek Jawa napa tahune? Suro. Iya lari-lari. Jawa niku tahune Saka. Tahun Saka niku lho Mas. Sampeyan wis suwe nang Korea gaya gak ngerti tahun Jawa iki lho. Wes aja ngono ya ngono ning aja ngono ngoten lho. Nang Korea pirang tahun lali Jawane bae ya. Lagi lali Jawane ya Jawa digawa, Arab digarap, Barat diruwat ngoten lho, kabeh dienggo. Keranten karena sudah jelas kaidah yang kita laksanakan adalah tetap menjaga tradisi yang baik. Sinambi juga mengambil perkara yang baru yang lebih baik. Iya. Karena kalau mengambil perkara baru yang tidak lebih baik dari yang lama, opo gunane gitu. Ngoten lho, Mam. Mangane lek golek calon niku sing apik, luweh apik maneh ngono. Maksudnya golek calon kok padha wae ya ta? Padha wae terus apa gunane gonta-ganti ya ta? Golek sing grade A, grade A+, grade A+++ ngoten lho.
Nah, satu tadi ono upgrading, ngono lho, Mam. Contoh nih, contoh, Mam. Jadi ada selalu peningkatan-peningkatan seperti itu. Sama saja ketika tahun baru Islam, tahun baru Hijriyah. Tahun Hijriyah itu pun mulai ada itu ketika kapan? Coba tak takoni, ha? Sing iso kok dikai hadiah lasisnu. Ayo sing ngacung yo. Tahun baru Islam Hijriyah itu mulai dibentuk kapan? Oh, 50.000 lasisnu kok. Ngacung. Lah Google serah masuk Oh, Sayyidina Umar. Kok ngerti Sayyidina Umar? Jadi ketika Kanjeng Nabi sedo sampai Kanjeng Nabi wafat itu umat Islam belum punya tahun. Belum punya tahun. Loh, bagaimana Gus? Ya semua didasarkan atas peristiwa-peristiwa yang terjadi pada tahun tersebut. Contoh nih, Kanjeng Nabi lahir tahunnya tahun gajah karena bertepatan dengan perang apa? Mabar. Penyerangan Ka'bah oleh pasukan apa? Zamrud sampean iki. Zamrud ya Surti kae, lagune Surti kae itu Zamrud. Jan. Namrud dihajar oleh burung ababil. Dadi gajahe do tewas. Pas kebetulan kuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir di dunia ini. Makanya disebut sebagai tahun gajah. Lah lek Kaji Doni mungkin ya contohnya misalkan pas lahir cerot ngoten to. Lahir brojol cerot kebetulan pas oke coro mati. Nah, berarti tahun tahun coro Ji. Kok ngenes awakmu Ji? Coro ngerti enggak coro Ji? Astagfirullahaladzim. Kecoa. Jadi begitu lahir banyak kecoa, pandemi kecoa mati. Jadi Kaji Doni lahirnya kapan? Oh, tahun kecoa. Ngoten to. Kayak ngenes Kanjeng Nabi mending tahun gajah ya. Tahun kecoa itu. Jadi seperti itu. Belum ada sistem baku, tahun baku sampai Kanjeng Nabi wafat selang 17 tahun dari kewafatan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng baru pada saat Sayyidina Umar menjadi khalifah. Beliau itu kan khalifah yang demokratis ya. Sayyidina Umar itu masih terkenal kereng niku demokratis. Demokratisnya pripun selalu ketika memutuskan sesuatu itu meminta pendapat gubernur-gubernurnya. Jadi tidak diktator, wajah sangar tapi hati Hello Kitty. Leres niku Sayyidina Umar kewereng. Tapi begitu disentak bojone langsung bukan mengkerot itu. Hormat maksudnya. Hormat teng garwane, ngormati bojone. Bahkan sampai diceritakan di kitab-kitab itu ketika Sayyidina Umar lewat dalan A, setan rawani lewat dalan A. Jadi milih ono jejak sepatune Nike Sayyidina Umar, misalkan ngono to. Tak ngalih ngono, setane melipir, muter golek dalan liyane ngoten. Jadi sampai sebegitunya, tapi beliau tidak diktator. Bukan pemimpin yang otoriter itu bertangan besi, bukan. Tapi selalu mengedepankan demokratis. Makanya hatinya hati Hello Kitty Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu pemimpin yang tidak tega melihat rakyatnya kelaparan. Makanya diriwayatkan beliau itu selalu keliling bengi malam hari itu bawa itu beras. Bawa beras, coro kasarane ning Jawa beras lah. Bawa beras keliling ke seluruh seantero negeri mencari rumah-rumah yang kelaparan. Itu ndak pakai ajudan, budal dhewe disengkuyung dhewe niku berase. Zaman samono lek durung ono
ana Pajero dereng enten. Ya Brio apa maneh Brio durung ana. Napa mobil sing larang Alphard belum ada, ajudan pas pampres, pas pamhol itu belum ada, pasukan pengawal khalifah itu belum ada. Jadi budal sendiri, jalan sendiri, mekul bahasa Indonesia apa? Apa sih? Mekul ya, memikul berasnya itu keliling. Wadah ini rumah si A ini sedang kesulitan, moro-moro diblek ke 5 kilo. Rumah si B kesulitan diblek ke 5 kilo. Sehingga orang di dalam rumah itu tidak tahu siapa ini yang mengantar beras. Seperti itu. Jadi keliling kok yang ngoten niku Sayyidina Umar. Makanya meskipun wajahnya sangar tapi berhati Hello Kitty ngoten lho. Ngoten lho Mam, rambutnya gondrong medeni cah cilik. Tirakat ya. Oh, siap. Wis sakarepmu Mam. Jadi Sayyidina Umar bin Khattab ketika menjalankan pemerintahannya itu pada suatu ketika memberikan undangan, ya toh, memberikan undangan ke semua gubernurnya itu diundang ke istana kepresidenan. Cara sekarang itu ya Blue House-nya Korea Selatan. Tetapi ada salah satu gubernur yang sangat kritis pada waktu itu. Namanya sinten? Siapa gubernurnya? Calon presiden itu loh. Sinten? Loh, gubernur kok Prabowo niku pripun ya? Gubernur Mesir pada saat itu Abu Musa al-Asy'ari. Jadi Abu Musa al-Asy'ari itu rada kritis, agak kritis orangnya. Jadi beliau bertanya, "Ya Khalifah, ini jenengan memberikan undangan tapi tidak ada tempat, tidak ada tanggal dan hari, bulan, tahun itu ndak ada. Jadi sing diundang niki rada bingung. Ini undangan tapi tidak ada waktu dan nopo? Pukul lah, waktu dan lokasi lah misalkan ngono lah. Nek cara sekarang kan undangan spesifik, lokasi di Masjid Agung, waktu pukul sekian, tanggal, bulan, tahun. Itu tahun 2000 piro saya kira 23 ngono lho. 2023. Pada saat itu bingung, iki tahun piro ya to, lek budal saiki engko wedi telak apa? Wedi kegasian niku kecepetan, pinter cilik. Terlalu cepat kalau ndak budal sekarang takut ketelatan. Jadi bingung Abu Musa al-Asy'ari, sehingga beliau itu mengusulkan ini bagaimana kalau kita membuat konsensus. Konsensus paham ora sampean iki? Napa? Konsensus niku lho. Duduk sensus penduduk kae beda. Konsensus itu kesepakatan bersama antara umat Islam bagaimana kalau kita membuat sistem yang disepakati secara bersama menggunakan standar baku bersama. Giniku berupa tahun Islam. Lah pada saat itu apik iki idemu, otakmu cerdas iki. Jare Khalifah Umar bin Khattab, otakmu cerdas. Akhirnya dikelompok ke kabeh. Kalau begitu kita rembukan secara bersama-sama untuk menyepakati kira-kira tahunnya itu kapan, dimulai kapan, sehingga kan ada peringatan tahun baru Islam. Jadi dimulai kapan, jenenge opo dan lain sebagainya harus disepakati secara bersama-sama. Akhirnya teko gubernur niku do teko rawuh ya do nggawa buah-buahan dhewe-dhewe ngoten niku. Jadi ada yang usul, ya Khalifah Ar-Rasyidin, ya Umar, ya Sayyidina Umar, bagaimana kalau kita namakan, kita buat tahun Islam itu berdasarkan wafatnya Kanjeng Nabi. Ada yang seperti itu. Bagaimana kalau kita membuat tahun Islam yang dasarnya kelahiran Kanjeng Nabi. Ada yang usul bagaimana kalau kita membuat
tahun Islam berdasarkan diutusnya Kanjeng Nabi. Ar-rih bil mab'ats. Kemudian ada yang mengusulkan yang terakhir, bagaimana kalau kita membuat tahun Islam berdasarkan hijrahnya Kanjeng Nabi. Oh yo apik. Dadi ono 4 usulan. Pasti lali sampean. Apa mau 4 petang usulan? Apa tadi? Lahirnya Kanjeng Nabi, terus wafatnya Kanjeng Nabi, terus diutusnya Kanjeng Nabi, terus wah cerdas. Seneng aku tadi rampung jam 1 wae kok ya. Jadi kabeh usul ono 4 dikelok, oh bagus-bagus ini usulannya. Terus ketika ada yang usul akhirnya ditanya, saiki sing usul berdasarkan kelahiran Kanjeng Nabi, alasanmu apa? Ngoten to. Berdasarkan wafatnya Kanjeng Nabi, alasannya apa? Berdasarkan diutusnya Kanjeng Nabi, argumentasimu apa? Kemudian yang terakhir berdasarkan hijrahnya Kanjeng Nabi, alasannya apa? Ya, yang usul hijrah ini adalah siapa? Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Jadi Sayyidina Ali berargumentasi. Kalau yang 3 itu kan jelas mab'ats, maulid, wafatnya Kanjeng Nabi niku ya karena mengambil keberkahan dari Kanjeng Nabi. Tapi yang berbeda dengan hijrahnya Kanjeng Nabi, alasannya apa? Karena al-muslimun indal waqti farraqat bainal haqqi wal batil. Jadi Sayyidina Ali berargumentasi karena dengan adanya hijrah Kanjeng Nabi dari Mekkah ilal Madinah gitu, itu umat Islam bisa membedakan mana yang hak dan mana yang batil. Jadi usulannya apik nih. Usul ming ora usul, tapi harus ada dasar argumentasi yang bagus. Usul wae tapi ditakoni ngopo kok kowe usul koyo ngono. Ya pokoke ngono. Lah piye? Ya pokoke ngono, ya. Pokoke pekok kowe ya ta. Ah iya. Ditanya alasannya apa, pokoke musuh wong pokoke pekok ngono wae. Pokoke ngono, gelem ra gelem ngono wah wis. Awake dhewe penting ya wis karepmu ya ta. Ya kaya mau kok ora dipotong-potong rambute, ngerti hajate riyen Gus niki. Monggo kersa ngoten. Guyon niki. Guyon. Jadi ditakoni dinten Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ya tidak berhenti sampai di situ. Kemudian Sayyidina Umar itu bertanya lagi, loh wis saiki oke, kita sepakat konsensus bersama bahwa yang kita sepakati tahun Islam itu berdasarkan hijrahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya jari Kaji Doni, pertinyi ini selanjutnya adalah awal tahunnya itu dimulai dari bulan apa? Ngoten to? Gitu? Kira-kira kan para bebek sayang-sayangan ini kan mesti ada peringatan tahun baru ya toh? Kembang api ya toh? Lek tahun baru Masehi bulan Januari. Terus lek tahun baru Islam bulan Muharram. Lek tahun Jawa Saka bulan kok ora kompak iki piye? Ora tau ngedusi gaman iki. Iki gamane ora tau didusi. Terus ada yang usul bagaimana kalau awal tahun Islam itu dimulai dari bulan Maulid, yaitu Syahrul Maulid. Syahrul Maulid berarti bulan Rabiul Awal. Kemudian ada yang bilang, kelompok kedua bilang, bagaimana kalau awal tahun baru Hijriyah Islam itu dimulai dari Syahrul Syawal, berarti setelah Idul Fitri. Kemudian ada yang bilang yang terakhir yaitu bagaimana kalau Syahrul Muharram kita jadikan sebagai awal tahun baru Islam. Karena apa? Nah, jelas kalau yang tadi Syahrul Maulid
mengambil keberkahan kelahiran Kanjeng Nabi. Kalau Syahrul Syawal mengambil keberkahan bulan Ramadan, ya toh. Kalau Syahrul Muharram mengambil keberkahan dari kan sing jawab piye? Suguhane wis cepak, ombenane pepak iki kan sing jawab piye? Syahrul Muharram itu mengambil keberkahan dari Rasito 1.000 won nih, Rasisnu siap ya. Dari berkahnya orang pulang haji, mungkin tas bulan haji gitu. Iya napa nggih? Bulan Dzulhijjah. Jadi jelas. Nah, akhirnya diputuskan secara bersama-sama bahwa awal tahun baru Hijriyah itu adalah bulan Muharram. Dari semua peristiwa tersebut, penentuan tahun baru, dasar penentuan tahun baru Islam yang kedua, bulan awal tahun baru Islam, itu semua mengindikasikan bahwa semua itu bisa kita rembuk secara bersama-sama. Kalau punya usulan itu harus didasari oleh argumentasi atau alasan yang jelas. Kemudian setelah diputuskan maka harus dijalankan secara bersama-sama. Misalkan sing usul Syahrul Maulid, Syahrul napa mau? Syawal, kemudian Syahrul Muharram, aku lek pokoke ora Syahrul Syawal aku ora gelem. Lah niku kan berarti pokoke maneh baleke wonge pokok kuwi. Dadi lek wis diputuske awal bulan tahun Hijriah yaitu bulan napa Muharram. Nah, semua yang usul Syawal maupun yang usul napa wau Maulid itu tetap bersama-sama. Oh ya wes lek kaya gitu kita mendukung bersama, mensukseskan bersama Syahrul Muharram sebagai bulan awal tahun Hijriah. Nah, itu hikmah yang ada di situ. Yang pertama, kalau usul itu sudah punya alasan yang jelas. Kemudian yang kedua, ketika sudah diputuskan bersama maka dijalankan secara bersama-sama, dilangke ngono kuwi lah. Ya padha wae niki menghadapi tahun politik 2024 itu ya sama. Calon-calonnya kan mengerucut ke 3 men, ya toh? Si A, si B, si C ya. Si Umam misalkan si A, Rizky si B, ya toh? Mas Ardi si C. Kuwi wis pencerengane ya wis sebelum pemilu sampai coblosan kuwi. Setelahnya bagaimana wis bareng-bareng. Ora ana kubu apa? Napa? Apa kubu cewek, kubu kerepet itu ndak ada. Setelah pemilu ya sudah. Kita dukung yang terpilih ngoten lho. Kita dukung sama saja ketika pemilihan amir masjid misalkan. Calone Rizky, calone Irfan. Gitu. Pencerengane ya wis ketika pemilihan, setelah pemilihan diputuskan Rizky ya kita dukung bersama-sama programnya. Nggih napa nggih? Nggih, ngoten. Bareng-bareng itu sudah dicontohkan dari zamannya Kanjeng Nabi, zamannya sahabat Khulafaur Rasyidin, seperti penentuan bulan Muharram bareng-bareng ngoten. Di samping niku ya seperti yang kita ketahui bersama bahwa bulan Muharram itu bulan yang istimewa ya. Karena apa? Karena di dalamnya terjadi banyak peristiwa agung, peristiwa yang luar biasa. Banyak sekali. Salah setunggalin apa? Nabi Adam. Nabi Adam karo Ibu Hawa. Adam dan Hawa itu ketemu. Napa? Ketemunya itu terjadi pada bulan Muharram tanggal 10, sehingga disebut hari Asyura. Asyura niku 10. Asyura. Dadi Nabi Adam niku diturunkan di bumi niku teng Sri Lanka kono lho.
Nggih teng Sri Lanka niku lho. Burine niki lho. Burine Pasuruan niku lho. Lek Ibu Hawa diturunke teng Jeddah. Jadi teng Sri Lanka niku Nabi Adam niku goleki Ibu Hawa. Mencari cinta sejatinya itu butuh waktu 200 tahun. Bayangke niku. Jenengan nang Korea ngene gentas 4 tahun wis kelemar-kelemer. Pisah karo bojo misalkan, maksudnya pisah iki ra ketemu ngoten lho. 5 tahun saja enggak bertemu, rasanya dunia sebagaikan kiamat ya. Hati terasa hampa tanpa kehadiranmu wahai istriku. Spret ya. Kecepret. Wong Kanjeng Nabi Adam mawon ra ketemu Ibu Hawa yang sudah menikah itu 200 tahun ya. Dari Sri Lanka golek muter-muter sak dunia, itu dunia masih milik berdua. Nabi Adam di Sri Lanka, kemudian Ibu Hawa di Jeddah. Begitupun Nabi Adam ketika mencari Ibu Hawa, Sri Lanka kan ngelewati India ya toh. Niku wiridane ya ora kuc-kuc hotahe. Wiridane tetep Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Biasane didadekke puji-pujian teng kampung-kampung niku subuh niku. Pripun nduk lagune nduk? Kenis? Ayo lagune paringke mikir niku. Rabbana ya Rabbana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Malih taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Iki gak tahu jamaah subuh apa piye. Supe gak. Gak ada puji alasan bae. Ya ta? Niku wiridane niku golek Ibu Adam niku wiridane niku. Ora sok ngelewati India nyanyine tumpas seaye ngoten mboten. Wiridane Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Niku sing pertama. Kemudian yang kedua, kejadian luar biasa niku Nabi Yakub. Nabi Yakub niku enggak ada putra namine Nabi. Kok melempem iki piye? Nabi Yusuf. Lah pada suatu ketika Nabi Yakub niku sakit parah nggih. Nabi Yakub niku sakit parah, kangen karo Nabi Yusuf. Nabi Yusuf pada saat itu mungkin mondok ya. Mondok teng Mesir. Dadi kangen. Nyeluk anak sijine jenenge sinten? Jenenge anake Nabi Yakub sijine sinten? Gak kenal ta sampean? Wis dikae nomere mau kok ora kenalan sampean iki. Dadi jenenge sijine Yamin itu. Bunyamin ya, lek cara wong Bandung Benyamin. Lek cara wong Jawa Yamin, Mas. Yamin, rene Yamin. Aku kok kangen karo anakku sijine Yusuf ya. Coba awakmu kono budal nang Mesir. Kongkonen mulih nang omah. Kandhanono bapake kangen. Akhirnya Yamin budal. Benyamin budal teng Mesir ketemu karo dulure namine Yusuf. Mas, Kang Mas, lek nyeluk kan Kang Mas. Kang Mas iku bapak lagi tresno kangen karo sampeyan iki. Sampeyan di napa? Diken kundur teng dalem. Tapi Nabi Yusuf dengan keteguhan hati, aku sih mondok iki, ora gelem mulih aku, ora iso aku kudu tirakat sik rampung ngoten to. Biyen
Ustad ngalimun ya kaya ngono lek mondok. Digodho cobaan rondo mulih, ayo mulih rabi ngoten. Ora gelem, sik tak ngatamke kitab. Aku lek ora katam kitab Qurratul Uyun ra mulih. Ora ono ya. Ora ono ya. Dadi Nabi iki wae sebagai gantinya saya titipkan bajuku kepada ayahanda. Dadi si Yamin iki mulih nggawa kelambine Nabi Yusuf. Begitu tekan ngarep lawang niku lho. Sampai di depan rumah niku Nabi Yakub wis sanjang. Aku kok mambu, saya kok mencium baunya Yusuf ya. Bapaknya kok yang ngoten niku. Bapak niku ya, bapak sing tenanan bapak. Niku anake teko kadoan iki wis krasa. Gitu. Anak ketika berada di kejauhan mendekat itu sudah terasa. Sampean gak iso ngrasake wong ngruntuhi anak kok. Ora usah mikir sing macam-macam. Wong ngrasake ambune wong wedok wae kadang sih salah-salah servere salah-salah. Dadi anake saka kaduan niku wis krasa. Lah si Yamin sanjang niki, Bah, si Yusuf niki mboten purun wangsul. Keranten tesih ngatamke kitab. Niki namung titip rasukan. Oh ya wis ora apa-apa kelambine diusap-usapke teng mripate Nabi Yakub. Tapi alhamdulillah bibarokati anak sing mondok niku wau penyakitnya wuton ini. Wuton niku buta Kaji Doni. Wuton niku buta. Dengan barokahnya keringatnya Nabi Yusuf niku wau, kebutaan Nabi Yakub niku sembuh. Itu terjadi pada bulan Muharram tanggal 10 atau hari Asyura. Sami mawon. Sama saja ketika Nabi Yunus niku gudone napa? Lho rondo maneh. Sopo ngomong rondo. Ya lek rondo royal nang Malang ngono ora apa-apa, enak kuwi anget-anget ya. Tapi rondo anune anget napa mboten? Mboten semurah bola. Dadi Nabi Yunus niku kan gudone dipangan iwak. Nah, beliau niku yang bisa kita ambil ibrohnya apa? Di dalam perut ikan itu suasana gelap. Wis kula bayangke niku. Bayangke peteng gitu, ora ono lampu, ora ono wifi. Peteng blinget, dedet, sesek. Pasti sesek nang jero. Wong weteng niku sepiro? Ruangane ono jendelane penak. Niku nang jero weteng, peteng, dedet, wifi ora ono, kabeh ora ono. Sesek sisan ongkep gitu. Iku sih nyempetke zikir. Zikirane napa Nabi Yunus? Pripun? Masya Allah. Ji, ono lazisno 50.000 Ji. Siap tok ora cair-cair ya padha wae Ji. Maksudnya dikeke engko disumbangke nang masjid. Ngoten to Mas? Oh, Mas wis ketara pancaran wajah infak dan sedekah kok. Ya, ngoten maksudipun. Soalnya barike ono pelimpahan kuwi Mas, infak dan sedekah. Dadi etok-etok wae sampean. Jadi awake dhewe maksudnya lek dalam keadaan kepepet seperti apapun ojo lali zikir, ngoten lho. Kula mbayang oh iya ya nang jero weteng. Nang jero wetenge iwak niku lho, wamise kaya apa gitu, wambune kaya napa, peteng dedet rumpek urip wis kaya serang genah ngoten niku lho. Sih sempet zikir awake dhewe ya. Peteng dedet mumet jempalian melayune nang masjid. Ya wah luar biasa. Teng pesarean ya bener kuwi teng pesarean. Saestu niku. Pesareane sapa nang Korea mah? Mboten enten nggih wasilah ngoten mawon nggih. Semua itu terjadi pada bulan Muharram, hari ke 10 atau hari Asyura. Makane niki terakhir pun. Makane lek napa
napa-napa niku enten hari-hari besar itu pasti ada sesuatu yang diistimewakan. Niki kula ceritaken, kula pundhut teng kitab I'anatut Thalibin nggih. Teng kitab I'anatut Thalibin, kitab niki syarahipun Fathul Muin. Fathul Muin niku dhuwure Fathul Qorib. Fathul Qorib, Fathul Muin disyarahi I'anatut Thalibin. Teng I'anatut Thalibin niku njelasaken perkara-perkara sing luwih utama dilakukan pada waktu bulan Muharram. Dadi kula waosaken nggih. Teng mriki dibentuke nazam dadi wonten sum sholli sil zur'aliman ud waqtahil ra'sal yatim mimsah tasaddaq waqtasil wa wasi'il ayyali qallim dhufraka wa suratal ikhlasi qul alfantasil. Jadi ada 12 kegiatan yang jika dilakukan pada bulan Muharram niku insyaallah faedahe niku kuatah. Sing pertama napa sum. Sum niku duduk sun pipine wong wedok ngawur sampeyan. Dadi sing dimaksud sum niku lek bojone dhewe ora apa-apa. Kula ngoten mboten napa-napa lek dan ngalimun kan rodok curiga kula. Maksudnya sum poso sapa sira ngoten. Puasa yang disebut dalam bulan Muharram niku puasa ayyamul bid. Puasa putih. Puasa gerhana apa puasa napa niku bulan niku lho purnama berarti tanggal 13 14 15 poso. Dadi kula yakin lho Gus kita niki kerja Gus gitu kita niki kerja napa malih musim panas waktunya lebih ya wis aja dilakoni poso. Yang lain napa niku sholli ngelakoni salat. Ya salat tahajud maksudnya salat duha. Niku kan gampil. Waduh Gus kula mlebete enjing nggih jam 8. Terus tahajud niku kula kadosi kekeselen mboten saged tangi. Ya wis sing nomor 3. Zur aliman silaturrahimu marang wong alim. Silaturrahim teng kiai, silaturrahim teng habaib, silaturrahim teng tokoh agama yang ahli dalam hal agama. Niku sae dilakoni teng bulan Muharram. Jenengan mboten usah sowan malah kula sing sowan. Oh, bejo berarti to. Ora paham lari-lari, ora mudeng niki. Terus sing nomor 5 napa? Ut niku napa maksudnya? Celaan. Celak niku lho. Celak paham mboten? Bahasa Indonesia ini napa niku celak ji? Cileh. Oh, sifat. Bahasa Indonesia sifat. Bukan, tapi paham nggih celak niku lho. Nah, celaan niku lho. Nah, niku sae kesunahan niku malah, kesunahan. Keranten napa Mbah almarhum almaghfurullah Mbah Mat waktu congol niku setiap Muharram mesti celaan. Mbah Mangli Magelang niku celaan. Mbah Siroj Payaman waliullah niku celaan Muharram niku. Romo Yai As'ad Syamsul Arifin niku nggih celaan Muharram niku riwayatipun. Dadi ora mung celaan niku krana kemayu niku mboten. Wong lanang celaan niku ya krana nderekke sunnah, terutama bulan Muharram. Tapi ya celaan sewajarnya. Ojo kandel-kandel sampean niku. Medeni wong ya to, celaan kandel nang masjid ketemu umam. Gak bahaya ta sampean. Lek umam jatuh cinta nang sampean piye terus. Jadi celaan. Kemudian yang keenam waqtahil ra'sal yatim ngusap sirahe ya yatim. Jadi yatim gede. Yatim gede niku sanes yatim Pak Hasan. Yatam niku ya. Jadi ngusap ya aja dikosek lho. Ono cah ya lele awakmu yatim nggih kene tak koseki cret ngono.
Rono jare ngusap wae ganjarane gedhe napa malih diko kosek tambah bobrok awakmu. Pekok iku mau. Wah, iya ngusap wae ganjarane gedhe. Dipikir logika kan, opo maneh tak kosek tambah gedhe. Opo malih tak kep. Nah, pekok kowe ya. Kemudian imsah adus. Nggih, adus. Jadi mandi li hurmati syahril muharram. Dadi niate nawaitul ghusla li hurmati syahril muharram sunnatan lillahi ta'ala. Adus. Gitu, adus niku malah sunnah. Lek kaya kula kan aduse benten, aja ditiru. Ana bojone maksude niku aja ditiru. Nek jenengan aduse adus sunnah samyaji ngoten aduse beda gitu. Benten nggih. Kemudian malah dicethake iki piye. Nomor 8 tasoddaq, ngokeh-ngokehi sedekah. Makane wonten napa niku napa lek soronan niku napa gerbek suro, macem-macem ana jenang napa biasane suro niku. Teng daerah jenengan apa jenange? Jenang suro niku lho, ora ana. Mboten enten. Enten to. Jenang pentil ngawur. Oh, serintil. Jenang serintil. Umam jenang pentil ngawur. Mamam. Serintil nggih niku. Wis pokoke sidane apa? Pokok kuwi. Nggih, dadi ngokeh-ngokeh sedekah, wawasi'il ayal, keluargane iki dibelanjake, ngoten to. Kaya kula jak garwane kula teng Square ya to. Nggih teng Square napa wau jenenge? Sobu Square. Loh, sing penting Square jenenge ya to. Ngawur. Mall terbesar iku nduk menengo sampean aja rame-rame. Mall terbesar di Daegu itu ya Sobu Square gitu. Jenenge keren Square gitu. Wasial ayal. Kemudian kesunahan berikutnya wis aja diteruske malah dawa. Kemudian selanjutnya qallim dhufraka, ngethoki kuku. Wis diniati li hurmati syahril muharram. Ngethoki kuku. Kemudian yang terakhir maca surat Al-Ikhlas. Lek teng mriki dijelaske ping 1000 alfan. Ping 1000 alfan tasil. Ping 1000 maca surat Al-Ikhlas. Maksudipun ya tidak satu kali duduk baca Al-Ikhlas ping 1000 kula yakin wis bakar ambeien jenengan. 100% ambeien, ra sempat kerja. Jadi maksudnya maca ping 1000 selama bulan Muharram 1 bulan niku lho. Tapi yang penting totalnya 1000 surat Al-Ikhlas. Kenapa kok surat Al-Ikhlas, Gus? Loh, surat Al-Ikhlas itu surat yang sangat luar biasa. Gitu. Biasanya ya nama surat itu pasti kalimatnya ada. Gitu. Surat Al-Fil. Oh, pasti ada alam tarokai bi ashabil fil ono file. Al-Baqarah ono Al-Baqarah. Ya toh, Al-Kautsar ono inna a'tayna kal kautsar ono. Tapi Al-Ikhlas. Al-Ikhlas ono ora? Qul huwallahul ikhlas. Ka ono. Gitu. Qul huwallahu Allahu lam yalid wa lam yakul lahu. Ka ono ikhlase. Nggih napa nggih? Maksudnya ngoten, ya wong ikhlas iku ngono kuwi. Ora kudu disebut-sebut tapi tetap memberikan kontribusi. Iku iktibari ngono kuwi. Ono kabeh iku ana faedahe, ana manfaate ngoten. Dadi golek al-ikhlas kok jenenge al-ikhlas tapi kok ora nemu-nemu iki surat al-ikhlas apa? Kalimat ikhlas iku maksudnya ngono kuwi. Wong ikhlas iku ora bakal dinemu tapi tetap ngelakoni ngoten.
Kaya ngene iki kan ra ketok Kanjeng Dewi ya toh. Tapi beliau niku gedabukan mulai awan nang dhuwur niku nang dapur niku ya toh. Dewan apa KD Kanjeng Dewi. Itu beliau wis gedabukan nang mburi. Karo sing liyane tim dapur ngoten niku. Maksude ngoten niku. Mane bareng-bareng lek wis niat khidmat iku wis sing ikhlas lah. Ora kudu lek ora ono aku ora dadi, Mas. Padha wae karo pokoke ngono kuwi ya. Akhire pokok kuwi. Wis padha wae ngono kuwi lah. Mane bareng-bareng kita sedaya niki nggih teng mriki yo bareng-bareng kan yo do makarya gitu. Karena makarya niku sae lho. Muassis Jamiah Nahdlatul Ulama niku Mbah Hasyim niku kan kiai gede. Niku tetep usaha, tetep bisnis. Bisnisnya napa? Dodolan mbako teng pasar. Teng pasar Jombang niku lho, dodolan mbako. Kiai Hasyim Asy'ari tokoh nasional, kiai gede, pesantrene gede, santrine ewon. Lek siang penggaweanane napa? Jualan mbako. Oh, makanya mbako niku tembakau. Mas Rizky, tak translate ke wis ora usah takon-takon sampean. Jadi meskipun dia tokoh besar disegani tetap usaha, tetap bekerja, tetap bisnis. Bisnisnya jualan tembakau. Makanya ana wong NU orang ngerokok ya kebangetan. Wonge ana teng pondok niku kula niku enten syairane mbiyen niku. Syairane niku. Napa ki? Fayam bagi ba'dal akli an ta'addada, gudang garam auji syamsu juga bisa. Ya. Fayam bagi ba'dal akli an ta'addada, gudang garam auji syamsu juga bisa. Seyogyanya setelah makan itu apa yang dilakukan? Ngerokok. Gudang garam atau jisamsu juga bisa. Lek saiki ra ono sirane ra payu nang kene. Ese ya to. Lek ra ngono sampurna ya to. Nggih pun, langgengipun kula nyuwun pangapunten mugi-mugi paring manfaat saged sedaya hormat bulan Muharram, saged mendapat kebermanfaatan keberkahan bulan Muharram. Nggih, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.